Happy araw ng Barangay Kasigkot, Don Carlos, Bukidnon. Thank you so much, Honorable Barangay Captain Rogelio Jojo Pilipi, for the invitation, and Onda Imnasi for the race organizer. Here we go for the pre-open production category for the final round. We have the rider, Rara Maitit, Makong Dimbata, Stallion Mendoza, Philip Pibillo, Layo Ipanag, Pochuco Planas, Gio Leonardo, Kimboy Pineda, and GC Pedrota. Here we go for the pro-open production category and the final round, where the sponsors of Racing Line Philippines. Thank you so much. Karong kapunan, damay na lang. For the final round, nandito na ang nagdirigma sa sabak sa laro na ito. Here we go! Wow! Sino ba ang makakasunod? Headshot na! Kimboy Pineda, GC Pineda, Ray Ray Baitit, Butsukoy Planas, Makong Dimata. Agay! Natumba si Ray Ray! Natumba si Ray Ray! Tumba si Ray Ray, tumba! Woo! Galing pa Ray Ray. Tumba bagi Ray Ray kurbada. Nandito na sila, malapit na. Kimboy Pineda, Butsukoy Planas, no? Nakasunod na si Butsukoy Planas at hala ka! Hala ka! Woo! Sabi. Woo! Tumira na double Ray Ray. Napakalayong double. Tumira si Ray Ray. Kimboy Pineda. Butsukoy Planas. Hala, Butsukoy Planas na. Ray Ray. Woo! Grabe. Final proven. Ano kaya kuha Ray Ray, no? Woo! Hala ka!
Galing sa lahir, pero may kapanunod. Gikan sa kanawitan, hanggang sa kapila. Kapatid, sumabawa, bakit sa Hala! Hala ka! Lumag, Ray! Lumag, Ray! Woo! Lumag, Ray! Woo! Grabe! Gikan sa las! Hala ka! Hala! Hala ka! Hala! Hala ka! Hala ka! Woo! Grabe si Rere! Gitiras ka sa pinina! Grabe! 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 Hala ka! Ikaduha na si Rere! Woo! Pukong, Ray! Pukong! Woo! Lubag, Ray! Hala! Hala! Hala ka! Grabe! Woo! Nagwala si Ray Betin! Grabe! Hala ka, Ray Betin! Nagwala na! Lala sa pangalawa! Hala ka! Hala! Woo! Eh, kana! Woo! Bako di mata na sa nakatlo na! Be, kuhaon ka ni Ray! Hala ka! Nagwala na! Si Ray Betet! Grabe! Nagwala na kay gikan sa las! Hala ka! Woo! Hala ka! Hala! Malapit na! Woo! Hala! Hala! Woo! Grabe! Dona! Hala! Hala ka! Hala ka! Hala ka! Hala ka! Woo! Dol na lang! Hala ka! Hala! Grabe! Woo! Grabe patakanay! Malapit na! Woo! Hala! Lapit na! Hala! Hala! Makuha kaya! Hala! Hala ka! Hala ka! Hala ka! Nakuha na! Nakuha na! Nakuha si Bonsokoy! Nakuha na! Nag-burst na si Ray Betet! Nangunguna na Ray Betet! Gikan sa las! Nangunguna na! Hala ka! Woo! Ako'y kinilabutan ni Ray Betet! Woo! Grabe! Grabe ka, power! Woo! Naguna na! Wala! Woo! White flag is up! White flag! Pogong! Pogong, Ray! Pogong! Pogong! Woo! Hala! Hala! Gipaw na! Woo!
gipauna. Gipauna. Gipauna, champion na si Ray Ray, no? Champion na si Ray Ray. Nasa pangalawa na siya, no? Gipauna niya si Butsukoy. Champion na si Ray Ray, champion. Woo! Grabe. Champion na Ray Ray Baited. Grabe. Ibigay niya kay Butsukoy Planas, no? Woo! Woo! Congrats, idol! Champion! Grabe!